Assalamu alaikum warahmatullah. Toi añárar kakummare zedún Rohingya murubbi hozorot ól, student báiyain, youth, macáf ól, zedún asó, ín bekkúnore añí aziya eggúa manúicor foriso diyum, zibá niki nizeré nize lidar buli hoi dabi gorér. Manúiccúar nam óilde Dil Muhammod. Te añí Dil Muhammodor babote aziya kessú hotá hoiyúm, híba hondilla manúic, híbar educational background hondilla asé, ar híba Barmat táite ki goittó, ar maincóre hondilla gorí zulum goijjíl, Barmar sorkar loi hondilla gorí óre, bóum gorí óre añárar Rohingya zatire, Rohingya báiyaindóre, murubbi ókkolóre hondilla gorí nések goijjíl, bezzoti goijjíl. Toi inor mutallek onoráre aziya bari gorí óre ekkána gorí introduction. Te Dil Muhammod hoóde íba Arkanor mazé táite nizor farar mazé accíl, íbar fara óilde Tákkaya, ziyán Cátkainna hoó. Te híyanor mazé ekkán Neja Songor King Sekeng accíl, King Sekengor bouzi loi óre, bóum gorí óre, farar manúicore beca beci mohómar me suicide gorí óre, lagai di óre, dóilla burilla manúic ókkolóre nések goijjíl, ar dóilla burilla manúic ókkol zulumor cikar óil, dóilla burilla manúic ókkolóre asé, mari féla bái di asé, dóilla burilla manúic ókkolóre mohómar me suicide gorí óre. Dil Muhammod hoóde íba murder case de danar gattí loi dóra háiye 2017 mazé ziyólot gil Barmar mazé, abar 2021 mazé Cén Takuang faiyóre de asé ziyólot loi goijjí. Loi gorí baade híba thana sókor zibá Kuikere Mo asé, híbar loi gom óiye, gom ói baade híbar family Bangladecor kempottú Barmat gólai félaiye. Gólai féli baade aró oinno maincóre yó gólaiyum buli hoi hoi kempottú bóut thiañ foicá ókkol loi hái félaiye de. Baade héntu Sing, ziyán Sidda farar Mroma Kendingor Nakaka 5 ziyán asé, e Nakaka 5-r zibá Temmamu Turinjun asé, híbar loi gom óiye. Gom ói baade, aam babe danar ham goijjé, cúnar ham ókkol goijjé, Bangladec loi óre, Bangladecor mazé Mongku, Lenjong loi óre, inde asé. Toi 2023 mazé maramari ói baade Mog loi, Bormar sorkar loi maramari ói baade, zehón Moge Busidongore tíng gorí félaiye, Mongdu Turentuenge e Dil Muhammodore dhaki óre ekkán zimma diyé de, Mongdure sómolibálla tui more farattú fuain ókkol aní diya foribó baade, toi tarattú fuain san ókkol maggíl, toi tarare fuain aní dibálla hoil, toi tara fuain aní di no fare, toi fuain aní di no fare de ammá bezzoti goijjé, baade thiañ foicá ókkol loi. Toi loi baade héçe farar mazé zedún niki Mongdu townor mazé zedún townor sodor ókkol accíl, sodor ókkol fottí uggúattu de asé tara endilla military re aái górot guli guli óre tara loi zai, baijjé taijjé óre, thiañ foicá ókkol beca beci loi de asé. Endilla thiañ loi de maincór bútore dóro Zula farar Ukata Yasor báiyottú, endilla Rekuangar Nuruttú, endilla Cuezar Nuruttú, endilla Cuezar Niramodottú, te endilla beca beci aró manúic, endilla Cúnar Duainna ókkolottú, Cúnar Duainna Kobilla, Cúnar Duainna Yasin, te ítara bekkúnottú de asé beca beci dhoóñr dhoóñr emon ókkol dhoóñr di di óre bála zuri thiañ loi de asé. Te baade íbaye ki goijjé, farar manúic ókkol bekkúnore dhoóñr di di óre dhaikké, fottí farar manúic ókkolore dhaki óre manúic mager, maiggé. Toi ziíne manúic no dibó buli hoi rong rang goijjé, manúic íinore loi zai óre dhoilla urilla bezzoti ókkol goijjé. Te endilla bezzoti goijjé, hér bútore zibá Ali farar Moloi Abdul Zolil hoó, baade Ukil farar Moloi Anos, Ulumare Kounsir Ukata, Bou farar Haji Korimulla, endilla Sidda farar aró zedún niki dhoóñr dhoóñr Mongdu mazé muhaddes ókkol accíl, alemor bútore ziín murubbi ókkol accíl, tará nize óre dhoilla burilla bezzoti ókkol goijjé, physically harassment ókkol goijjé. Te zodi ke maincé fuain di no fare de dekíle mace 6 lak thiañ hísafe Mongdu góla foribó, 6 macolla ek kuarar mazé 36 lak góla fela foribó buli hoi te hoi di agagura. Hoi di baade manúic dáibolla beca beci zu ókkol goijjíl. Kintu te fúañti fúañti ziyán border asé, ei Munni farar gáñt hoó, Ali farar gáñt hoó, te gáñt ín bekkún de asé tar manúic ókkol, tar lujur ókkol diyóre. Boi Julai macor cúruttu mikká ma, te uggúa Mongdu mazé ain kanun niyalai diyé de hondilla, eggúattu uggúa fua diya foribó, zodi ke fua di no fare de dekíle, manúic íinoré loi zaiyóre gólai jum, beizzuti goijjum, mara dóra goijjum, héndilla hoiyóre ekkán hotá hoói diyé, hoói di baade manúic de asé bicí dorot accíl, manúic lukai lukai accíl, manúic de asé Bangladecót zaibolla kucíc goijjíl. Toi Ogostor 5 tarikor age manúic hálot zehón bicí hóraf ói zargói, manúic aibólla saádde ottót, te Dil Muhammodor dái zibá accíl híbaye guñça gáñt bon gorí félaiye, agagura fára de félaiye, uggúa manúic fóijjonto ekkuloi faraitó noder. Toi abar tarár loi ró nalemu gorí oró héndilla ek matáye 1 lak tiañ, 1.5 lak tiañ, 2 lak tiañ, 3 lak tiañ, 5 lak tiañ, matá hísab ta zará di fare, femili híinoré ekkuloi aibólla ei mouka dil. Tar ekkán ziyán Julai millata ei Moge Mongdu toónoré durón loiré hámla gorér. Toi fottí din sairgúa, fañsgúa, 10gúa durón marat asé. E toónoré manúic fottí din fañs zon, 10 zon gáilor marat asé. Toi manúic íinoré honókkán treatment dibolla honó zuk nái Mongdu toónor maze. Toi manúic íinoré Bangladecót zodi ki tará treatment olla buli, medical care olla buli Bangladecót aitó sailé, tará aibólla mouka node, manúic íinoré sibi dóri, tará yóm di no fare de, héndilla manúic ókkolót tuli loi zai loi zai beizzuti gorí oró, 35 lak, 36 lak tiañ loiyé de, héndilla manúic ókkol beca beci asé. Ar zará fuain di faijjé, héndilla hakkana fuain di faijjé de, fuain híinoré tará círi omma ada goráiró, fuain híin beci sá furai félaiye. Zará tiañ diyó mor femililla kuáñri loi golla buli, te híba tiañ diyóm de zibá niki Dil Muhammode kéng goijjé de uggúa sorom mare dái asé, te héndilla dái híbar gaón song accíl de Mati Salam, baade Okuta Isu, Mongdu Doinor, te héndilla aró tin sair zon asé. Toi tarár dái híbare mottú 350 lak tiañ diyóre, e foran basaibálla buli hoór, mor femiligún Bangladecór mazé foóñsai dibálla rasta luwa foijjé. Te Ogostor 5 tarikor age mor sóuwa femili, endilla fúañijja aijjar femili, agena guctír femili, sóuwa femili Bangladecót debálla saádde ottór mazé, te Dil Muhammode keéngorí aijjé dé ziín soromma manúic asé, átiyar loiró, e átiyaror dái híbare mottú mor femili uggúalla 35 lak, 40 lak héen héen, sóuwa femililla mottú 350 lak tiañ de asé taráre diyóre, taráttu de asé Bangladecót aibálla kúañri luwa foijjé. Te foran basaibálla buli hoór tará tiañ diyóre, 21 tarikká zedún manúic niki sorom maijjé aáigil goi, e manúicor tal híbar maijjé Dil Muhammodor manúic accíl, Dil Muhammod accíl, añára accílam, añárar femili accíl. Te hére zedún durúng loiré mara háiye, manúic ín bekkún Dil Muhammodor duara mara háiye dé. E Dil Muhammodor duara manúic ín bekkún sorom mare mara háiye. Toi híyan maijjé 350or uore uore manúic mara háiye dé, añára dekkí, añára zana mutabek edún foijjonto. E 5 tarik raitar din zedún manúic niki híyan mare gáil óiye, zulum háiye, mara háiye, manúic ín bekkún de asé zan háraibálla, foran háraibálla Bangladecót saájjar goiddé ottór mare Dil Muhammode, Dil Muhammodor dái cóo aiyóre zibá zoillat diya asé, zoillat diya ma bóri óiye, zedún manúic aiyér hín bekkúnoré te kuñsaiyóre zoillat diya ma tulí, híyan mare abar becá becí manúic ókkolóre zulum ókkol goijjé, óirani ókkol goijjé, súlaiye, lutfat goijjé. Ín añára dekkí. Te híyantu abar manúic ín loiyóre Bangladecór gáñttu ókkol loi miliyóre doilla buruilla códori ókkol goijjé, besakin. Te Dil Muhammod hoóde híbattu honó educational background nái, híbattu honó general knowledge nái de manúic, híbar background óilde totally criminal background. Te añára zedún Ruáingga kempor maijjé bái bondú ókkol así, añárar Ruáingga murubbi hozorot ókkol asó, te onora ekná goríyoró yíanor uzu kiyal goró, diyan do. E manúic ibár fisali dóille, e manúic ibár kúañti dóille, añárar mamlagán hól óibo né noóibo, añára decór mare zai faijjum né nofaijjum, añárar góror maijjé añára wafes sói salamotor sáte cánti bábe zai faijjum né nofaijjum, te onora uggúa nizeré nize sinta báfona goró.